Itinagan ti Ama. Napalabas. At na nakamotorsiklo anang sanib kada Don Leon ken Bugi. Binilin ti Don ni Bugi apadalapusan na ti nakamotorsiklo. Ngam nasiglat ti sandangam amo at tao ket dagos at timpuak manipod iti motorsiklo. Ket saanen na nasiputan ni Bugi no sa dino tinagkamangan na. Iti sabalya bangir. Nalaus ti danag ni Monica. Apaman anaamuan na tinapasamak ken ni Don Leon. Iso ana pa na dagos daytoy itaayan ti amana. Kabayatan na. Binilbilin man ni Don Leon ti mayora nga asawa na. Itagagayem. Tinggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Kasaritam manenday jay nga agin lalaing ahepe no addawayam. Nalawag ka di. Saan ka di pay lang nga umdas, a pinagsasawam iti kalman? Apaman anapan iti lugar, a nakasanaban nyo kan ni Bugi? Ha? Kunak man no pumanaw kan? Uuwan yun. Sige, inakon. Makapasuron met ni Jonah. Nagadong e magbagana. Ha? Ni Bugi. Ang mga noadan na pintas ay may padamag na, may papaniti na pasamag. Hello, Bugi. Anya ti madamag? Amo, dakas adama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? May isang kadagiti tao tayo. Tinasarakan ti bangkay na. Anya? Kasanoan na pasamag na ita? Diyak pa yung mo amo. Inyawag lang ti kontak tayo. Amwam no anya ti napasamag. Kalpasan na. Pakaamuan nak adagos. Hepe, panagkunakit biktima manan ti salvage daytoy. Mendez, Sika Hepe, anya iti panagkunam? jakaya ti agsaw. Aging gaasan arum muerte resulta ti investigasyon. Hepe, Nariga ti agsaw. No awampay ti resulta ti investigasyon. Iso adya kaya ti agsaw. Amangan ngamin no agbalatag kada tayo ti amin. Narigatan. sa bagay mo't ngamin Hepe. Rumbang aramidan tayo ti amin. Tapno maamuan tayo ti kinasya sino tinaywalang abangkay. Papa, di ka makait na. Ne, saan met iha? Alo si Isan ka, Papa. Nakadkadlaw. Ada ka di parikot mo? Awan met ti parikot ko iha. Nasaya at met ti taray ti negosyo. Iso nga, anya ko mangay ti pagparikotak. Sigurado ka, Papa? Wen iha. Wano. Amangan mat no pampanunutam lata tinapasama kada kayo ka ni Bogi. Jak ilibak ama pampanunot ko lata ti may papanitiday ta iha. Ngam kiti, saan ko akayat ama inayon dayta iti parikot ko? Saan na pulos? Nasayat man ti kastangar aramiden mo, Mayora. Nga niya, Padre Simon. Nga italtalaki iti Diyos ti amin. Padre, Kadagiti ngamin panawan akasapulan tayo ti pangyabkasan iti anyaman amarikrik na tayo. Ti Diyos ti kabilgan apagkamangan tayo. Padre, pasensya ka lakuman. Ngamnas ka na mapanakon. Ado pa'y ngamin tinaskan nga si Kaswak iti munisipyo. Sige, Mayora. Diyos ti mang tarabay ken ka. Agyaman na, Padre. Kasla na atap ni Mayora. Kasla at dalikliklikan na. Ay, sana rumbang dahito apang panunutek. Sana rumbang nga agata pakit din iti padak at tao. Sa bagay, uray asino, sigurado adi na basta malipatan ti may papan iti kasya na pasamak. Yaya Ising,
Nalawag ngamin nga dadakas apanggap tinang sanub kada papam. Ngam di nala siguro na ipatungpal. Gaputa kabisado tayo mata ni Bugi a driver bodyguard ni Sir Leon. Saan abasta umatras iti anyaman alaban day chay. Day tati makagapo, no apay anatalakla unay ni papamkin ni Bugi. Unay ang balasang ko. Naunag day tasan na ay Kas lamang rugi matan nga agongar tibutang iti kaunggak, yaya. Ha, Saan para iti bagig? Nga mabutang nga, para kadag iti dadakal ko. Monica. Amang ano inton sumaruno. Kat agbalegin ton ti asino man nga agpangpanggap iti dakas ka ni papa. Wano ka ni mama. Ay, saan ko maamot Di kag panunot iti kasta, balasang ko. Talaga nga minakasta ti marikrik na kiyaya isin. At daman gaya ng biktima ti pamabatay, hepe. Ket agdinamag ana salvage kano tinasarakan nyo bangkay. Saan pa ari muerte resulta ti investigasyon, padre? Isuasaan pa makumpirma, no anya talaga tinapasamak iti daydi a tao. Ngum hepe, iti lang nga dinasarakan nyo bangkay. Imposible, asan nyo pa'y ama ibaga. No salvage, when no saan tinapasamak. Narigat nga unaan latan dagiti pasamak, padre. Dayta kumati kanayon nyo alaglagi pa. Hepe Salvador. Bayan tayo kumapay amag nati investigasyon. Katapaman na malpas, makumpirma matan no anya talaga tinapasamak iti biktima. No bilang tadda umawag kanya. Ipakaam mo madagos ising. Nalawag ka di. Matungpal, Sir Leon. At nga importante nga awag nga rorayag. Amangan kid din o Jack maintunaran. Iso nga ibilbilin kon kan ka. Di kay agdanag, sir. Aramidak ti bilin nyo. Agyaman na. Madlaw nga alusiisan ni Sir Leon. Apay nga ta. Adda nga ta mapaspasamak asaan mi nga ammo. Adda nga ta ilimlimod kada kami ni Sir. Ngamno bilang laeng tadda. Anya nga ta. Ay, saan man laengen aday ta ti panunutag. Saan kun apagparikutan ti may papan iti dayta abanang. Anya ti damag may papan iti nasarakan a bangkay, hepe. Laplapas law na iti utopsya, Mayora. Kinapudno na. Kaawat ko lang iti resulta. Ket nailanad iti utopsya, anaparigat iti husto ti biktima. Nukas ta nga rod. Kumpirmado a biktima ti salvage, dayjay? Jakman kumakayat nga ibagang agpaiso. Ngam kasta ti rumrumwar iti resulta ti utopsya, Mayora. Anyan, hepe. Maikamanunday jay a biktima ti salvage. Mayora. Diyo ka di malapdan day tapasamak? Wano, amangan mat, no adda amuyo. Mayora. Pangasyo. Saan da kami kumamit apabasulan latan? Hepe, At damat rik nami amasayar. Nang runa no awan mat kinapudno ti pambabasolyo kada kami. Isong agpakpakasya kada kayo. Mayora Rogante. Ikanda kami ti gundaway nga agimbestigar. Kan mangkem mag-itipudno a suspek. Tapno malawlawagan dagiti mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Imaya, tanalpas ka nung dadudong iti panagpintor da dito simbaan, padre. Pudno day ta, Monica. Ket kita. Nagmayat tinamayan da iti simbaan. Kasla na pabaruti lang ati simbaan. Nga oray ti pintor na laang ti kabarbaro. May mayat nga minno kasta, padre. Ad-ado ti maguyugoy tayo nga umay makimisa. Pudno lang unay day ta na kunam. Iso maragragsa ka nak, Monica. Padre,
Apa yan nagsanay ka, Monica? Ada ka di parikot? May papan iti nagsaruno na pasamak kadagiti dadakkel ko. Monica? At dalakit din nalimad amang gurgura kadagiti dadakkel ko. Isu akas jay ti mapaspasamak. Awan ti pamabalaw ko kadagiti dadakkel mo, Monica. Ang amangan mat, no ada na pasakitan da. Anya. Amangan no kastamat nga agpaiso. Ket day jay ti agar aramid ita, itikas jay kadakwada. Kasla imposible dayta, padre. Agpada na singpat da mamakan papa. Kan saan ama ilimad iti amin ama nagtulong ti inak. Kas inati ili. Monica? Iso adyak patyan, nga da na pagurada. Itay pala madmadlaw ko asaan ka matagtagare, hepe. P1 Mendez. Adda ka di parikot? Pampanunutak lang no asino at talaga ti agar aramid iti pamapatay. Nga atapan dagiti lumugar, ada tayo ti akin nakem. Hepe. Masayar tiriknak no ibaga dagiti umili. Ana salvage ti biktima. Tauray no sanda baliksan. Sigurado ada tayo apan nakabagiti lintag ti pabasulenda. Ngam, awan mo tikas tangar aramiden tayo, hepe. Daytang rod. Isu at talaga ang masair tiriknak. Nakasarita ko ni Hepe, Leon. Sigon iti otopsya, posible a biktima ti salvage tinasarakan da abangkay. Kat, anya ka nung ay tinaduktalan da. Awan pa'y mat. Ultimo ti kinasya sino ti biktima kat saan da pa'y nga mo. Jonah, Posible ka no napasamak iti sabali a lugar dayjay. Kat mabalin nga imbelang dalaang dito'y masakupan ti San Bartolome. anya. Kasta ti kunana kanyak, Leon. Saan ka basta mamatilatan itimbaganagan ka? Anya tabam? Ang mga no ang alilawin na kalaang ni Hepe. Di ka madanagan, Leon. Talaga adyak mo't mamati adagos. Kaya't ko ti ebidensya. Anya ngay, Monica. Agawid ta ka din. Kasla saan ko pa'y akayat yaya isinga. Makarik na ak ngamin iti talinaay, bayat ti kaadak iti simbaan. Ala, kat si kati makaamu balasang ko. Husto magtapno makadalusak pa'y iti unag ti simbaan. Pumpunasak ngamin dagiti ribulto, tanatapok dan. Kasta ka di yaya. Wen, Ala, tulungan ka lang arudan. Tapno na daras amal pas ti panagdalos mo. Hepe, saan ko maama sa ertirik nayo? Kun saan dak ko maakagura? Apay, atong. Anya nga min dayta? Nakita kon iti naminsan ti inaramid yo. Ngam nalusutan tayo dayjay, babain iti kinalaing yo a dumiskarte. Ha? Ammo yung mo't amapagtalkandak, hepe. Ibagayo man kanyak ti agpaiso. Adda ka di ammuyo iti napasamak. P1 Mendez. Impakpakaunak meten, hepe. Saan kayo kumaagumura kanyak? Wenno anyaman dita. Kaya't kulaang amaamuan ti agpaiso. Anya mat tinangikog nalam iti dayta anay bagam. P1 Mendez. Awan mat, hepe. Nadamag ko lang. No kastang rod. Saan narumbang apagduado anak. Ibagbagakon. Awan ti amok iti napasamak. Idi nga min rabi hepe. Kunayo nga dalaang asikaswan nyo iti opisina yo. Ngam, saan kayo apulos anasiputan arimwar? Ha? Ngam, saan kayo apagat-atapan, hepe? Ala. Huston dayta saritaan, Mendez. Tikit di aramiden tayo ita. Ingatan tayo ti investigasyon. Iti kasta. Addamat tan maduktalan tayo. Nagkapumot itay dito'y daising kan Monica, Mayora. Di ula idan abutan.
Imay da ka di simmarungkar di simbaan, Padre. Medyo nagbayag damat dito Mayora. Nagdaldalos da ngamin dito simbahan. Kasta ka di, Padre. Uwan, Mayora. Mayora. Madlaw ko kat relihiyosa kayo. Ha? Kat napintas kayo nga ehemplo kadagiti iturayan nyo. No adda pa nagbutang nyo iti Diyos, amok ang maisurot dagiti sakupan nyo. Kat pakaragsakak na ita, Mayora. Agyamanak, Padre Simon. Kat sapay la ko ma, tasaan to nga agbaliw ti kasta nga aramid yo. Takas itinakunakon. Napintas nga ehemplo da ita, kadagiti masakupan nyo. Napatag siguro tinapanan ni Papam. Iso asaan tan anaabutan pa'y dito'y balayo. Yaya Ising. Amok anabannog ka iti panaggaputa iti simbaan balasang ko. Mabiit laeng taagluto ak iti meriendam. Saan yan, Yaya? Ha? Saan nagpay mabisin? Yalaan naklangan iti mainom. Alang nga ron. Mabiit laeng, Monica. Nupalpaliiwak ti panagsasao ni Padre Simon. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Madlaw ko akas laad da sa bali a kinatao na. Saan a basta-basta dagiti ibagbagan? Ammo na ti lablabidan na. Kankas laawan apulos ti kabutang na. Asin mo ta dito? Inaksungbatan. Rogantes Residence, hello? Ha? Anya? Asino daytoy? Asino ti mawag iti balay ti pamilya Rugante. Anya timbagana ken ni Monica. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Kalpasan ti panang bilbilin ni Don Leon ken ni Chona nga asawa na. Kilat nga imawag ken kuana ni Bugi. Ket impakaamuna na papatay ti may sa tao da. Nakapungtot nga rod ti Don. Iti sa Valley of Bangir, kinasarita ni P.O.1 Mendez ni Hepe Salvador, may papan iti nasarakan da abangkay a maatap a biktima ti salvage. Nadlaw ti Hepe nga da pa nagduadwa ken kuana ti tao na, ngam linawlawagan na ti isip daytoy. Kabayatan na, saan la tama punas iti isip ni Monica, tinadlaw na may papan ken ni Padre Simon. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nupalpaliiwak ti panagsasao ni Padre Simon. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Madlaw ko akas laad da sa bali ak kinatao na. Sana basta-basta dagiti ibagbagan. Ammo na ti lablabidan na. Kantas laawan apulos ti kabutang na. Asino nga taday ta? Inaksungbatan. Rogantes Residence, hello? Anya? Asino daytoy? Agsao ka? Asino ka kunak? Apay akas ta ti bagbagam. Anya ti... Ha, hello? Hello? Pinutad nan ti saritaan mi. Asino nga taday jay? Monica, apa yun? Anyat mapaspasamakan ka. Kasla damot kasarsaritam itay. Yaya Ising. Adda imawag di ti balay. Ha?
Di na imbaga ti kina siya sino na. Ngam imbaga na nga awan ka no ti palimod ang mailamang itiag na nayon. Ne, asino kumangay day jay? Kan apay akas jay ti imbaga na. Andiya ka mo yaya. Iso ang maburbur tiya anak. Awan lagi ti amo dagiti ka kompetensya tayo ti negosyo. Iti kasya na pasama kiti tao tayo. Anya, sigurado ka, Bogi? Masiguradok day ta, amo. Amo yung mata nagdamag-damag at may papaniti na pasama. Talaga saan miya sinardingan ka dagiti kakadwak ti nagkalap iti impormasyon. Nokas tangarod. Posible adagiti polis tinang patay iti tao tayo. Tsak may baga no kasta talaga amo. Nadalos ngamin ti pan nakaisayang ka ti pamapatay. Awa na pulos ti pagilasinan no asino ti nagaramid. Jak magustuhan da ito'y amapaspasamak, Bogi. Isuabilinem amin dagiti tao tayo. Kaya't ko nga agan nadamin. Narigatan, ang mga no adakit din makaamo iti palimod ko. Itay paakit kita ti file ti ladawan dagiti adda record na dito'y San Bartolome Hepe. Agpaspasara kak lang, P1 Mendez. Barang no addakit di mat maduktalak. Hepe? Dagiti informer tayo. Awan ka di pay awag da. Awan pa'y, hepe. No adda maduktalan da. Pakamuan nak adagos, ha? Matungpal, hepe. Kan uray dagiti napalpalabas a pamapatay. Ibaga makadakwada. Ituloy dalata ti agkalap iti impormasyon. Amudan ti may papaniti dayta, hepe. Kayat ko apalagi pamlatta ida. Diyak kayat nga agliway da. Uray sang kabasit ng impormasyon ti makalap da. Sigurado adakkel ti maitulong na kada tayo. Anya jay ko lang, ising. Adda imawag dito'y balay, Ma'am Chona. Ni Monica ti nakasumbat iti telepono. Kat, anya ti parikot. Sigun kin ni Monica, adda kanu ibagbaga jay caller, may papan iti palimod. Anya. Dayta ti agpayso, ma'am. Anya nga iti kahit asawan da jay a caller. Jakmat mo, ma'am. Isungarod nga imbaga kada kayo. Kid daw ni Monica asaan kun nga ibagbaga kada kayo. Ngam panagkunak, nasken amaamuan nyo ti may papan iti dayjay anapasamak. Talaga, ising. Rumbang laang amaamuak ti maipapan iti dayjay. Apayo di mo kakuyog ni Manang Ising ngay may dito Monica. Kinapod no na, padre. Saan da nga amo arimwarag? Kas makita yumet. Saan ko nga inaramat yung kotsek? Tapno saan da amadlaw? Anya? Apay Monica? Adda ka di parikot? Padre, mariribo ka, anak. Maburbur siya, anak. Ha? Apay? Anya nga minday ta, Monica? Ada imawag iti balay. Kat ada ibagbaga na maipapan iti palimad. Anya palimad? Di na imbaga no anya. Basta saan ka nung nga agnanayon ang mailamang ti palimad. Monica? Day ta ti pampanunodak. Mabubot siya, anak. Diyak kayat nga ibaga kada mamakan papati may papan iti dayta. Iso ada kayo tinapanunot ko apang ibagaan, padre. Namnamam nga awan to ti makaam mo iti daytoy nga imbagam kanyak. Ikarik, Monica. Agyam, anak, padre. Ang mga nasapsapulan da ka ni Jibalayo. Tinasayat, itulod ka lang ni Jay. Narigatan, ang mga numakasalaw ka pa'y kadagiti managdakdakas. Hepe, dayta ti pasdag nga inyawag ti informer tayo. Sigon ken kwa na, masansan ka nung adda masiputan na alalaki ang mapandita. Nukas tangarod. Agpaliiw ta ditoy, Mendez. Ang mga no adda maduktalan ta. Sikat ti matungpal, hepe.
No kasapulan ang mapaliw day ta apasdak itilasod ti 24 oras. Aramidan tayo. Saan tayo nga agsardeng? Aging nga awan ti maduktalan tayo. Hepe, Kaya't ko nga iti kabitan a panawen, kat adda maaramidan tayo. Jak kayat nga adda masasao ti asino man kontra kada tayo. Nang runa dagiti masagnan. kas itinakon-nakon, Hepe. Sikat ti makam mo. Matungpal, tibilin mo. Jaklaim pagarup arin wargayam anag may maysa ni Monica, Padre. Amoy umutan dyan anak yung Mayora. Talaga anak Christian one. Napan nagkararag ang simbahan. Padre, Jakmat kaya't abay-bayan nga agmay-may sang agawid. Nang runa kat sumipngat itayan. Isungayin tulnog kun ditoy, Mayora. agyamanak, Padre. Adda ka din ni Don Leon? Awan pa'y, Padre. Adda na panan na. Ngam, saan pa'y mata nagsubli? Kasta ka di, Mayora? No, kayat mo, di orayam laengan, Padre. Mayora, oray saanan. Awan matkit di tinapatag agagarak kan kuan, ha? Nadamag ko lang, tasaan ko kami na makita. Kasta ka di. Tinasaya at, Padre, mangrabiikan ditoy. Agpaisagana ak itimakan. Nakababayin sa, Mayora. Oray saanan. Sana bale... Di ka nagkadkad, Padre. Mangrabiikan ditoy. Namadandanagan ni Mayora. Awan ti rumbang nga pagdanagan na. Amo. Ken maysa, inruam ko ni Chona nga uray awanak iti balay ket di nagsapulen. No ni Mayora. Mabalin na di na kayo berukan. Nga mamo. Kasanon ni Senyorita Monica. Ha, Amo yung madyanak yo, amo. Nadekat launay kada kayo. Siguradong agdandanagan day jay, tawan kayo pa ilang iti balayo. Kat ni, rabiin. malala. Agawid tangaro den bogi. Itulod na kon iti balay. Mama, nakapanawan ni Padre Simon. Ngamawan pa'y laang ni Papa. Monica, iha. Napnapanan na nga tan. Aw-awagak iti cellphone na. Ngamjak mat makontak. Saan nga agri-ring? Pangaasim, iha. Di ka nga minagdanag akasta. Saan ko ang maliklikan, Mama? Amuyo mo tinapasama kiti kalabas. Kasano kumadyak agdanag? Anya kalakit din aya. Saan arumbang akanayon latan aday tati pampanunutem? Saan abale, takakuyog ni papam ni Bugi? Sigurado nga awan ti dakas ang mapasamak kan kuana. Aday ta. Adda nagsandang alugan. Adda lakit din da papam. Nagmimitin kami laeng kadagiti kasosyok iti negosyo. Iso ang narabyanak iha. Di man siguro mapabasol. Saan ka di, Papa? Sa bagay matkit di O anya ngay, nangan ka ka din? Nangrabi ka ni iha? Wan, Papa. Nagidan kami itay kan ni Mama. Ngam sa anak ang nakapangan anasayaat. Ha? Ne? Apay mat iha? Ada ka di sa gubanit ti prinsesa? Awan, Papa. Ngam syempre, pampanunutan ka ngamin. Unay kalaki din aya. No kayat mo, mangan ka manen. Kuyugin ka ijay kumidor. Saanan, Papa? Awanin ti ganas ko. Sigurado ka? Wan, Papa. Inakla aginanan. No jak agbindot. Taom dyan nasarakan na bangkay, anya. Uray no di mo ibaga kanyak, Leon. Marikriknak. Taom dyan na salvage. When? Jonah. Leon,
Di ka kadi madanagan kadagiti mapaspasamak. Mabalin ka di, Jonah. Saan nga ita? Leon, Jak kayat apagsaritaan ti maipapan iti dayta ita akan ito. Nabanugak ket kayat kun ti aginala. Nasiputan dagiti napandita a lalaki. Wan hepe. Ket no jak agbidon. Adda igam dagijay. Madlaw nga adda insalikad da. Nasiputak itay na ibatog da iti street light. Kamang nga tati sindikato dagiti a lalaki. Jak mo, hepe. Mendez, Hepe. nasken nga agpaliw tapay. Naleksyon ako ni tinapasamak iti naudi nga operasyon tayo. Adda kakadwa tayo apimusay. Kataging gayta, adda pay lang iti ospital dagiti nasugatan. Maawatan ka, hepe. Isu asaan tayo pa'y arautan day tapasdak. Adalan tayo ti amin agaraw da. Satay to idakkelaaten. Rabi manen. Kanito manen dagiti managdakdakas nga gisaknap iti riribok. Anyaman nga tanti saan anam namaan a posible a mapasamak ita arabi. Maminsan, dagiti nakakaasi nga inosente ti dihado iti kastoy a sitwasyon. Nangruna, no awan ti tumakder amang isakit kadakwada. Sana kabalan dagiti umili asalak ni banti bagida. Iso arumbang langad da tumanor amang isalbar kadakwada. Manipod kadagiti rinukar ti isip ken aramid da. Tano agtalinad latan nga awan ti mangtubngar kadagiti managdakdakas. Sigurado ang nakarkaro pa yan nga gisaknap da iti riribok. Ket ad-adumot nga inosente ti posible nga agbalin a biktima. Baka mulitan. Rumuwarak manan. Ket agdakiwasak. Di mo't binilin ka anay imbag ising. Sir Leon, Imbagagmat kan kaasaan mo apalubusan arumwar ng agmaymaysan ni Monica. Saan aya? wan, senyor. Apay nga rod anak arwar ng agmaymaysa di kalman. Ladingitak, sir. Saan ko nasiputan? Gaputa talagang amin ang naglibas. Di na inaraman tilugan na. Anya nga rod ti serbina ti imbilin kukin ka. Sir, No bambantayam ti anak ko. Saan kumaan nakalibas? pakawanan na, Sir Leon. Saanan ang maulit? Rombang laeng. Tano maulit tayo jay. Sika ti kaungit ko, ising. Tandaanam dayta. saan nga imbagbaga kanyak ni Monica, ti may papan iti imbaga ni Ising, nga day mawag kan kuana. Kayat nga rod asawan dayta, akayat nga ti agilimad kanyak. Maawatak mo't di, no apay nga inaramid na ti kasjay. Ang mga nudi na lakayat nga agdanagak. Iparada kundi tatilugan ko. Sabay la ko ba? Tadda dita ni Padre Simon. Napatag tigagarak ka ni Padre Simon. Diyako ni bagay di rabii, akaaddanay di balay. Taamo ka saan aday jay ti umno akan ito. Kasayaatan no gagaraak ita dito'y simbaan. Nasapa pa'y mat. Kat patsak nga awan mat siguro tinasapa pag na ni Padre. Ne, nakapadlak sa mat ti pagdagdagusan ni Padre Simon. Nakapadlak nga agpaiso. No kasta nga rod, nasapa rin war ni Padre. Ay, sayang.
Diya kung naabutan pa'y. Na... Ha? Anya day jay? Anya ti mapasamak ken ni Mayor Arrogante iti kaadda na iti simbaan. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.